Peppa, George, mamá y papá están desayunando. Hace un precioso día de sol y Peppa y George están deseando salir al jardín a jugar. Mami, por favor, ¿podemos salir a jugar? Podéis salir a jugar cuando os terminéis el desayuno. George, no bebas el zumo tan deprisa. George se ha bebido el zumo muy deprisa y ahora tiene hipo. ¿Podemos salir a jugar ya, mami? No mientras George tenga hipo. Pero a George ya se le ha pasado el hipo. ¿A que sí, George? De acuerdo, ya podéis salir a jugar. Pero cuida de George. A Peppa y a George les encanta jugar en el jardín. George, voy a lanzarte el balón y tú lo tienes que coger. George, para ya de hipar. George. Ahora me lanzas tú el balón y yo tengo que cogerlo. George. ¡Caramba! El hipo de George les está estropeando el juego. George, yo sé cómo se cura el hipo. Tienes que hacer lo que te diga. Frótate la cabeza y la tripa a la vez. ¡Bien! ¡Ya se te ha pasado el hipo! Parece que el remedio de Peppa no ha funcionado. ¡George! ¡Lo has hecho muy mal! Sé otra forma de curar el hipo. Primero, tienes que saltar 3 veces a la pata coja. Después mover los brazos arriba y abajo. Y hacer pedorretas. Y ahora, cerrar los ojos y dar 3 vueltas muy deprisa. Esto tampoco ha funcionado. Y George sigue teniendo hipo. ¡Ya lo tengo! Para curar el hipo, lo que hay que hacer es dar un susto. George, voy a darte un susto, pero recuerda que es solo un juego. Lo hago para quitarte el hipo. Acuérdate de que es un susto de mentira. Peppa, no deberías hacer el bruto con George. Es pequeño. Lo siento, solo estaba intentando quitarle el hipo. A George se le ha pasado el hipo. Aquí llega Papá Pig con 2 vasos de zumo. George, si bebes tan deprisa, volverás a tener hipo. Yo no soy tan pequeña como George. Puedo beber el zumo muy rápido. Freddy Fox. Peppa y sus amigos están jugando en casa de Rebecca Rabbit. ¡Vamos a jugar al escondite! Nos escondemos todos y tú, Peppa, nos buscas. Vale. 1, 2... Todos tienen que encontrar un buen escondite antes de que Peppa cuente hasta 10. Danny y Candy se esconden detrás de un pequeño árbol. Zoe, Pedro y Rebecca se esconden detrás de una valla. Susie y Emily lo hacen detrás de un arbusto. 9 y 10. Quien no se haya escondido tiempo ha tenido. Sé dónde estáis. Oh.
Peppa no consigue encontrar a nadie. Oh, no se encuentro, es imposible. Freddy Fox acaba de llegar. Hola, Freddy. Hola, Peppa. ¿Qué haces aquí sola? Estamos jugando al escondite, pero no consigo encontrar a nadie. ¿Quieres que te ayude? ¿Los busco yo? Inténtalo, pero te lo aviso, es imposible. Fíjate bien. ¡Os he encontrado! ¡Ah! ¡Hola, Freddy! ¡Ajá! ¡Aquí estáis! ¡Oh! Freddy Fox los ha encontrado a todos. Dime cómo lo has conseguido. Es que soy muy bueno olfateando. No entiendo qué tiene que ver el olfato. Puedo seguir vuestro rastro simplemente por el olor que tenéis. Yo no huelo a nada. Me bañé ayer mismo por la noche. Sí, se nota porque hueles fenomenal. ¡Oh! Podría encontrarte por el olor hasta con los ojos cerrados. A ver si es verdad. Venga, encuentra a Susie con los ojos cerrados. Está chupado. ¡Vamos, Susie! ¡Escóndete! 1, 2, 3, Susie está buscando un sitio donde esconderse. 6, 7, 8, 9 y 10. Quien no se haya escondido, tiempo ha tenido. Freddy está buscando a Susie con los ojos cerrados. Está olfateando por todos los sitios por donde ha ido. Alrededor del árbol, detrás del arbusto y otra vez hacia arriba. ¡Te he encontrado! Gracias a mi nariz, a mi buen olfato. Tienes un súper olfato. Es verdad, yo soy así. ¿Entonces todas las cosas huelen a algo? Anda, claro. ¿No sabes que cada cosa huele de manera distinta? ¿Me dices a qué huelo yo? Tu olor es una mezcla de flores y de botas de agua. ¿Y yo? ¿A qué huelo yo? Tú hueles a hierba mojada y también a galletas. Ahora yo, ¿a qué huelo? Hueles a plátanos y a mermelada. ¿Y a qué huelo yo? Tú a leche y palitos de pescado. ¿Y yo? ¿A qué huelo? Tú, Pedro, hueles mucho a pasta de dientes. Oh. ¿Cuál es tu olor favorito, Freddy? El del huevo. ¿Y qué es lo peor que has olido nunca? El queso azul huele fatal. ¡Sí, es verdad! Ya casi es la hora de cenar. ¿Ya? ¿Cómo lo sabes? Porque estoy oliendo a sopa de zanahorias. A mí también me huele un poco a sopa. Y a mí también. ¡Venid a cenar! ¡Hay sopa de zanahorias para todos! Parece que les gusta la sopa de zanahorias de Mamá Rabbit. Esta sopa está riquísima. ¿Viene alguien? ¿Quién será? El señor Fox ha venido a buscar a Freddy. ¡Qué bien huele a comida! ¡Oh, señor Fox! ¡Hola! Hola, Mamá Rabbit. ¡Hola, papi! Acabo de cenar con todos mis amigos en su casa. ¡Qué suerte! ¿Y a que no adivináis qué hay de postre? Huele bien. Yo diría que hay gelatina de fresa. ¡Eso es! Al señor Fox le encanta olfatear. A todos les encanta olfatear. El viaje en barco de Polly. El abuelo Pig se lleva a Peppa y a George a dar un paseo en barco. El loro Polly también va. Abuelo Pig, ¿has cogido el teléfono móvil? Sí, abuela Pig. Que no se moje, ten mucho cuidado. No se mojará, tranquila. ¿Lo has encendido? Sí, abuela Pig. Adiós. ¡Adiós! Se han encontrado con el abuelo Dog. ¡Ah, del barco! ¡Ah, del barco! Bonito día para navegar. Yo también iría, pero tengo que limpiar el barco. No sé por qué te molestas en limpiar ese barco roñoso. Me sorprende que todavía siga a flote. Este barco roñoso seguirá a flote después de que tu barcucho de hojalata se haya hundido hasta el fondo del río. El abuelo Dog es el mejor amigo del abuelo Pig. ¡A toda máquina! ¡Adiós! Ya sabéis que soy el capitán del barco. Y cuando el capitán os diga que tenéis que hacer algo, debéis hacerlo. ¡Sí, mi capitán! ¡Sí, mi capitán!
El loro Polly repite todo lo que oye. George, iza la bandera. ¡George, iza la bandera! Peppa, toca la campana. ¡Pepa, toca la campana! Abuelo, ¿puedo ser la capitana, por favor? Está bien. Si lo eres, toma. Ponte la gorra de capitana. Ahora Peppa es la capitana del barco. Todos deben hacer lo que ella diga. Toca la campana. A ver, gira esa rueda. A la orden, capitana Peppa. Quiero que ahora deis saltos. La capitana Peppa es un poco mandona. Será mejor que yo vuelva a ser el capitán. No vaya a ser que nos choquemos contra algo. Gobernar un barco es muy complicado. Por suerte, yo soy un gran experto. Vaya, el barco del abuelo Pig ha chocado contra una pequeña isla. Nos hemos quedado atascados. Voy a llamar a la abuela Pig. Ella buscará ayuda. ¡Oh! ¡Oh! Al abuelo Pig se le ha caído el teléfono al agua. Abuela Pig, dígame. ¿Diga? De alguna forma tenemos que hacerle llegar un mensaje a la abuela. ¡Mensaje a la abuela! Polly puede ir volando hasta tu casa. ¡Qué buena idea, Peppa! Le voy a enseñar a Polly lo que tiene que decir. El abuelo Pig dice... ¡El abuelo Pig dice! ¡Socorro! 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 ¿Lo habéis visto? Esto es pan comido. ¡El abuelo Pig dice esto es pan comido! ¡Qué viejo pájaro tonto! ¡Qué viejo pájaro tonto! Hola, Polly. ¿Qué haces aquí, bonito? ¡El abuelo Pig dice! ¿Cómo? ¿Sigue? ¿Qué dice el abuelo Pig? ¡Qué viejo pájaro tonto! ¡Oh! ¡Socorro! ¡Socorro! Ya lo entiendo. El abuelo necesita ayuda. Abuelo Dog. Hola, abuela Pig. El abuelo Pig necesita ayuda. Por favor, ¿puedes ir a buscarlo? Señora, será un auténtico placer. ¡Ah, del barco! ¿Necesitas que alguien te rescate? Puede que sí. ¿Tú quieres que mi viejo barco roñoso te saque de aquí? Sí, eso estaría bien, por favor. ¡Coge este cabo! A la orden, mi capitán. El abuelo Dog es el mejor amigo del abuelo Pig. Abuelita, ¿te ha dicho Polly que necesitábamos ayuda? Claro. Ya sabéis que Polly es un loro muy listo. A ver, di soy un loro muy listo. ¡Guaf, guaf! ¡Soy un loro muy listo! ¡Guaf, guaf!